Bore da, a chroeso i'r gwasanaeth. Mae'n neis i weld chi. Wrth gwrs, dwi ddim yn gallu dod i mewn i'r ysgol yn go iawn, ond rydyn ni'n mynd i gael stori o'r Beibl a rydych chi'n mynd i gwrdd â Dylwyn. Bore da, Dylwyn. Bore da, Mr Colman. O, bore da, pawb. Dylwyn ydw i. Dwi'n gwybod ni. Hei, Dylwyn, dwi wedi trefnu i ti fynd i glwb crochenwaith. O, ble chi'n taro pel trwy hwb. Dwi'n hoffi chwarae gemau. Na, dim crochenwaith, pottery, yn y siop crochenwaith rownd y gornel. O, dwi erioed wedi trio crocodeilwaith o blaen. Crochenwaith, nagwyt. O, da iawn. Gwles i ddigiddanc yn ffenest y siop mewn siop cwningen. Dwi'n mynd i wneud hwnna. Gwelais i hwnna. Roedd hi'n edrych yn anodd i wneud. O, anodd? O, dear. Fydde ddim yn gallu wneud dyn. Dwi ddim yn ddigon da. Na, bydd yr athrawes yn dy ddysgu di. I gyd bydd rhaid i ti wneud yw gwrando a dilyn ei chyfarwyddiadau. Na, bydd crochenwaith yn rhy anodd iddi. Ond rwy ti eisiau gwneud ond wyt ti? Rwy ti'n hoffi'r pethau yn y ffenest? Ydw, ond fyddai ddim yn ddigon da i wneud yr eini. Beth os na'r athrawes yn gofyn iddi wneud rhywbeth dwi ddim yn gallu wneud? Ti'n gofyn am ei help? Beth os bydd plant eraill yn chwerthin am rhywbeth dwi wedi wneud? Does dim ots beth mae'r plant eraill yn meddwl. Dim gyda chi, ond mae ots gyda ddi. Na, dwi ddim yn meddwl byddai'n mwynhau gwneud cyffyrddiaduraeth. Crochenwaith. Rhieni. Wel, ceid i feddwl amdano fe tra fy mod i'n dweud y stori. Roedd pobl Duw wedi cael amser gwael fel caethweision mewn gwlad o'r enw yr Aifft. Ond roedd Duw wedi addo gwlad newydd iddyn nhw, rhywle hyfryd gyda bwyd blasus. Nawr, dyma nhw ar lan afon Iorddonen. Bron yno, yn fuan, bydd cyfle iddyn nhw fynd dra'r afon i mewn y wlad mae Duw wedi addo iddyn nhw. Dyma nhw yn aros llawer ohonyn nhw. A dyma Moses, dyn Duw, sy'n arwain y bobl. Mae Moses eisiau gwybod am wlad newydd, beth mae'n fel. Felly, mae'n anfon 12 o ddynion mas o'r bobl i fynd i mewn i'r wlad fel sbïwyr i ffeindio mas amdani. Mae Moses yn dweud wrth y sbïwyr, cyn i ni fynd, dwi eisiau ffeindio mas am y lle. Beth am y bobl? Ydyn nhw'n gryf neu wan? Beth am y trefi ble maen nhw'n byw? Oes waliau o'i cwmpas? Neu ydyn nhw'n agored? A beth am y tir? Ydy e'n dda i dyfu pethau? Beth yw'r wlad fel? Nawr, banta chi, pob hwyl, a banta nhw. Wel, roedd y tir yn gampus. Dyma nhw yn ffeindio llysiau blasus a ffrwythau môr felys.
Waw, medden nhw. Mae hon yn wych. Edrych ar y grawnwyn na. Mae nhw'n enfawr. Mae'r tir yn dda, ond mae'r bobl fel cewri. Mae llawer ohonyn nhw. Mae nhw hob man. Dwi'n teimlo fel pryfyn. Byddwn ni I gyd yn teimlo fel pryfed wrth ymyl bobl hyn. Ydy eich problemau chi yn teimlo fel cewri weithiau? Efallai bydd rhaid I chi wneud rhywbeth newydd neu anodd. Mynd I glwb newydd fel dilwyn. Gwneud ffrindiau newydd mewn dosbarth newydd. Mynd I rhywle newydd. Ac mae ofyn arnoch chi. Just achos yr hyn dych chi'n meddwl bydd yn digwydd. Rydych chi angen hyder, dewder a cryfder. Nawr, dwi'n Cristion, rhywun sydd wedi gofyn I Iesu fod yn ffrind a gofyn iddo fe ddweud wrtha I sut I fyw. Mae Iesu yn arwain fy mywyd. Mae yno gyda fi bob amser a mae'n helpu fi I wneud y peth iawn. Mae'n helpu fi I beidio dweud celwyddau, I weithio yn galed a chael hyder yn lle ofyn I wneud pethau anodd. Nawr, yn y stori, dyma'r sbïwyr yn mynd nôl at Moses. Roedd 12 ohonyn nhw, dwi'n mynd I beintio 10. 3, 6, 9, 10 ohonyn nhw. Maen nhw'n cario clwster mawr o rawnwyn. Yn wir, roedd e mor fawr, roedd rhaid iddyn nhw gario fe ar ysgwyddau 2 berson. Yn wir. Mae'r bobl a Moses yn gofyn i'r sbïwyr, beth sydd yn y wlad? Edrychwch, medden nhw. Edrychwch ar y grawnwyn, mae'r tir yn wych. Ond, medda un arall, mae'r bobl yn fawr iawn. Wel, mae 10 o sbïwyr yn dweud, mae'n rhy anodd. Bydd y bobl yn lladd ni I gyd, ddwn ni ddim meddwl am fynd o gwbl. Ond 2 o'r sbïwyr, sef Josua a Caleb, yn dweud, Odyn, mae'r bobl yn fawr, ond mae'r tir yn dda, a mae Duw wedi addo'r tir I ni. Os bydd Duw gyda ni, bydd e'n harwain ni, a helpu ni wynebu'r bobl na. Ond dyw bobl Israel ddim eisiau gwrando. Dydyn nhw ddim yn fodlon mynd I mewn i'w wlad. Maen nhw'n cwyno. Mae wedi bod yn well yn yr aifft. Rydyn ni eisiau mynd nôl. Bod Duw wedi addo y wlad iddyn nhw. Bod y wlad mor dda. Dydyn ni ddim eisiau gwrando
ar Dduw a trystio yno fe. Felly, dyma Dduw yn dweud bod e wedi cael llon bol ar bobl a gadael iddyn nhw, a dim gadael iddyn nhw fynd i mewn. Roedden nhw'n mynd i grwydro yn ranialwch am 40 mlynedd, nes bod pob oedolyn wedi tyfu yn hen a marw, a pob plentyn wedi tyfu yn oedolyn. Felly, yn y pen draw, dyma nhw ar ôl 40 mlynedd ar lan afon Iorddonen unwaith eto. Ond y tro hyn, mae Duw yn dweud wrth Josua i arwain y bobl, achos Josua a Caleb oedd yr unig oedolion mas o rai oedd o gwmpas 4 mlynedd yn ôl i oroesi i fynd i weld y wlad newydd. Nawr, mae Duw yn gwybod bod y bobl yn ddrwg. Maen nhw'n mynd i fod yn ddrwg hyd yn oed yn ei gwlad newydd. Ond Duw ddim fel Sion Corn sy'n rhoi pethau i dim ond y rai sy'n dda. Mae Duw yn rhoi pethau i rai sy'n ddrwg. Dyna pam daeth Iesu. Fel rodd oddi wrth Duw. Fe gafodd Iesu'r gosb ar groes, am bob tro rydyn ni wedi dweud na wrtho fe. Ac i bwy bynnag sy'n ei ddilyn bydd ddim rhaid i ni grwydro yn ranialwch, oherwydd bydd e gyda ni yn ein harwain ni. Wel, yn y pen draw, roedd y bobl yn barod i drystio yn Duw, yn barod i fynd i mewn i wlad, yn barod i ddweud ie. Maen nhw'n hyderus, maen nhw'n mynd i gamu mewn i wlad mae Duw wedi addo iddyn nhw, a gweld yr hyn mae Duw yn mynd i wneud. Llawer o bethau anhygoel. Ond dyna stori arall. Mr Colman? Ie? Weithiau, mae pethau'n edrych yn anodd, ond dydyn ni ddim. Nag ydyn, ti'n iawn. Yn y stori, roedd Duw yn addo helpu ddoddol. Oedd. Just fel bydd athrawes gyda ni yn ein crochenwaith. Da iawn. Yn helpu ni. Da iawn. Dwi just angen digon o hyder i fynd drwy drws. Wyt, ti ddim yn gwybod sut beth bydd hi nes bod ti'n trio. Ond weithiau, mae trio angen hyder. Ie, ac os mae ddod yn hyderus yn anodd, gallwn ni ofyn i Iesu am help. Gallet. Felly wyt ti'n fodlon trystio yn athrawes y siop crochenwaith a dysgu sut i wneud pethau cam wrth gam? Ydw, dwi'n meddwl ni. Wyt ti dal eisiau gwneud piggy bank cwningen? Wel, rhywbryd, ond yn gyntaf, dwi eisiau gwneud rhywbeth symlach. Fel beth? Dau beth, crocodeilwaith a crwthanwaith. Anghenddilod crochenwaith. Da iawn, Dilwyn. Dwed hwyl fawr. Hwyl fawr! A hwyl fawr i chi hefyd, nes tro nesa. Hwyl fawr!